أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أما هذا بتبيفلون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى المجادلة المجادلة سورة آية باوالبي ورم ماتيوري مقصدك إغتم إما فرتم كمكا آية غميواني قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. هم كشورون إكمبوليغ فيريميها يمدو كليغ فانا جدلكو أدي الله حضرت شكوى دنوا كمبوليغ بس الله أسوا وديغم فيه أدي تيا دفراتك واهكتن الله أسوا وديغنوته هم كشورون الله وي مولن أسوا وديغموا مولا بلوا وديغموا رسكلانگه. මේ ආයතක තෆ්සීරුගා ඉබ්න් කසීර් රහිමහුල්ලාහ් විදාලවනි ආයිෂා රදියල්ලාහු අන්හා විදාලෝ එකම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මතිවේරිවේ වඩිගෙන් ෆියේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලංගේ හුරිහා කමේ ෆුරිහමෙන් අස්සවා වඩිගෙන්වා ෆරාත නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ශක්වා මිදෙන්නේවි වර මුස්කුලි අංහෙනේ නොත මුස්කුලි සහාබියායේ එකලේග ෆාන මි ශක්වා දන්නවනි එකලේග ෆානුගේ ගඬවර කොළුග ආයිෂා රදියල්ලාහු අන්හා විදාලවනි තිමන් කමනා ගේගේ කොම්මස් එ ෆරාතෙක් ගයේ හුරි අනේ ෆරාතු ගයේ එකලේග ෆාන නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මි ශක්වා මිදෙන්නේවි තිමන්නේ රංගලකන් එ දෙක්කි වාහකේ එ දෙකවුණු වාහකේ රංගලකන් අඩෙන් නීවේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලාංගේ වර ෆුරිහමෙන් අස්සා වඩිගෙන් ෆියේ මි හුරිහා වාහකේ එකමන නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ශක්වා මිදන්නවනි ඛෞලා කියුම් සහාබියායේ ඒරු එකමන ෆුදේවරකන් උමුරුම් වර දුවස්වෙෆාර මුස්කුලේ ෆහුරි එකමන මි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මි ශක්වා දන්නවනි එකමනාගේ උමුරුන් දුවස්වි වාහක හැම එයා එක්කොන් එකමන සුවාන් උමුරුගා එකමනාගේ ෆිරිමීහාය එක්කො දුවස්ත වේතු කොල්ලීමේ දුවස්ත වේතු කොල්ලුමා එක්කො තිමන්නා මිහා උමුරුන් දුවස් වෙෆා වනිකො මුස්කුලේ වෙෆා වනිකො තිමන්නා දිමාලා මිහෙ මියනි බහෙ බුණෆිය අධිහම එයායකො තිමන්න මිහාරු මිහිරි තිමන්න දරිමෑනුවා උමුරුගය අධිහම එයායකො තිමන්න ඒනෙයට්ටකා තිමන්න මුලි උමුරු වේතු කොල්ලීමේ කොම්මියකස් මි ශකුවායකි මි ඒරුගා ජාහිලිය zamanuga බුනේ උළුම් බහෙ වරීගේ බදලුගා අදි ඉල්මරින් විදාලුවා ගොතුගා ei warige emme mati daraja ei ebahaki ei nuata algon me miharu algon me ingifawa gotuga ei ziharu kur em ziharu kurumge gotun e miha nuata e firihim mi ena firi miha me bunani ena dimala khawla radiyallahu anha dimala tibati timannage mamme effada miheke nuata kokkoya mane ki mahramunge tere miheka effada korani e jahiliya zamanuga bune ulum bahe අඹි මීහා දිමාල වරි සීදා වරි කොෆ්ෆේ තිහිරි එහෙම් බුණුමුගේ බදලුග කොම්මියකස් ආයිෂා රදියල්ලාහු අන්හා විදාලවනි එතනුන් එකමනා දූ කොෆ්ෆා මානේකි ඒ වාහක දෙක්කුම ෆෝ එකමනා එතන් දූ කොෆ්ෆා නුදේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලාගේ වහී බස්ෆලු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් බාවා ලැබුම්ගේ කුරි මානේකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී බස්ෆලු බාවා ලැබ්වාෆියේ එකමනා එතනුන් දියුමුගේ කුරි කොම්මියකස් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ අරිහුගා ශක්වා මිදන්නවනි වරම් මුහිම්මු කමෙ දිමාවෙගේ එහෙම වීම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකමුගේ හුකුම් මි බාවා ලව්වනි හයින් උඩු මති දෙන් එයෆහුගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මි බාවා ලව්වනි අල්ලදීන යුදාහිරුන මින්කුම් මින් නිසායිහිම් මා හුන්න උම්මහාතිහිම් තියබා මිහුන් කුරෙන් අඹින්න විහාරු කුරා මිහුන් දන්නාෂේ එකබලුන්නකි තියබා මිහුන්ගේ මයින්නේ නූනේ de mainaki kobaga Allah subhanahu wa ta'ala wara kuru furihama ibaratakum bayan kurabani in ummahatuhum illa allai waladnahum evren vihi kambalum menui evren vihe kambalum menui evrenge main kamuga nuwete adi hama kashawarun evren bunani munkar baheke mane ki Allah subhanahu wa ta'ala ruhi wodi nugannawa bodu baheke adi hama kashawarun Allahui gina ginain afu kurawwa gina ginain faafa fussawa raskalange
kommiyakas kurin bunewunu fadain ziharu kurmuge maaneki ei den ege kaffare gotuga kurige bahuga nuata jahiliya zamanuga mihum wariko uleni mi bahun nuata mi fadan bunege nama ismihar Allah subhanahu wa ta'ala al mujadila suratuge mi aya bawa lebuma fahuga ehem bunefika mawani nama ege kaffare dakkan jehe kaman Allah subhanahu wa ta'ala mi bayan korabani mi suratuga ei mini alem miniwan kurun nuata fasdolas miskinu na kandinu nuata demahu vidi vidigen roda hif kommiyakas mi ayattakum wara baawaru filawul taken algon mennen aba libigende emme foratama kamaka mi ayam mi bawa levuni madina agmane ki madani surate mi surataki devana kamakan Allah subhanahu wa ta'ala ekalange huriha kame wara furihame ballawa wodigen wakan algon mennen eba ingi gende nabiyya sallallahu alaihi wasallam mi shakwa denneviru Aisha radhiyallahu anha ekamanage gekoluga nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge arihuga hunnevirues ekamana rangalan adu iwi wada nugannawakan ekamana vidaluwani mi wahaka bayan koddevviru dengama ya ekko Allah subhanahu wa ta'ala ekalange libiodigemwa ilmuge furihamakan algon mennen eba ingigende ekalange wara rangalan aswa wodigem fikan Allah ta'ala mi ayatuga mi bayan korabwani dengama ya ekko Allah subhanahu wa ta'ala ekalange alutakunna oga terwe wodigemwa farayakkam mes eba ingigende mi muskuli sahabiya nabiyya sallallahu alaihi wasallam shakwa denneviru ekaman Allah subhanahu wa ta'ala sida ekama quluwagen wahi bawa labbani e muskuli sahabiya etan duukoffa diumuge kuri e muskuli sahabiya etan duukoffa diumuge kuri kommiyakas nabiyya sallallahu alaihi wasallam wara bodak maayuswe wara kamboduwe ekalege faana mi shakwa mi dannawani ei sawbaki muskuli yanghenen eenage umuru ekko veetu kollani enage firimiha ekko zuwan umuru ekko ehembima eena eduohuga eena nikavetikan libunima hamayekani kiriyaves ehi teriwane faratekkamuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam deke wadagen ekalege faanuge ariha wadagen shakwa mi dannawani ehenkamun algon mennen eba ingigende emme fortama kamaka kalimay nuata bahe bunumuge kurin bisnan jeheka Allah subhanahu wa ta'ala hagigatuga mi amuru folo nuata ekalange wahige basfolo mi bawa labwani mihaka bunewunu bahegge sawbu ehmima deenuga bahe bunumaki nuata visnanula bahe bunumaki ei waran nurakka terikam adihama ya ekkon algon men duniyevi gotum balala fikama waninama hama bahe bunelumaki ebba fahar war bodukamaka vegendan misalaka balala fikama waninama kaavenige agudu nuata kaavenige ebbasumaki ves hama buneleve bahakun veve ebbasume hagigatuga adihama ya ekko e kaavenye ruligem ves ebade hama buneleve emme bahaku hama ya ekkon islam deenavves mi wadevige midani hama anga nuata dulum buneleve kalimeek adi mige kurin ilmerin vidaluwa gotuga miharues bodati hanguramatan hingafais miwani hama buneleve emme bahegge saw ehmima deenuga adi ma mativeri wegembe Allah subhanahu wa ta'ala ekalange ruhi bodi gannawa bahe emihaku visnanula bunefikama waninama Allah subhanahu wa ta'ala ge kofa emihakan au ei warak gakkame ehmima nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hadis basfulegge maanaga ves miwani Allah ge ala wahaka dakkamun deye ena evves gotaka visnanula Allah subhanahu wa ta'ala ruhi bodi gannawa bastan ena kiyamu ege sawabun Allah subhanahu wa ta'ala ena naraken ellawala kotte kommiyakas visnanula buneleve kalimayge sawabun mes Allah subhanahu wa ta'ala ekalange alaya azab devwakan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mi bayan korabani enkamun mi firimiha khawla radiyallahu anha dimala mihem bunumge sawabun Allah subhanahu wa ta'ala hain udumatin mi bawa labwani waram muhimmu hukum take dengamaya ekkon algon menna libigenda waram muhimmu filawalenge nabiyya sallallahu alaihi wasallam khawla radiyallahu anha waram muskuli umuruge anghene darimaves nuwa umuruga hure ekalege faana shakwa midannawani ekalege faanuge gaatuga mi shakwa denneviru ekalege faanu evves basfole vidalen nuwe paaneki Allah subhanahu wa ta'ala ekama meduga adi hukum bawa lebumge kurin nabiyya sallallahu alaihi wasallam evves basfole vidalen nuwe
den yafawga Allah taala wahi basfulu bawa levvumu ekantattam mi bayan koddevvani ein ingige midani deenuga alugonmen evves kamen alugonmen nuwanekan alugonmen hikura gota nuwata deke gota nimmage adihama ekko nenge kama waninama ekan inge ilmu werin gatuga inge mihun gatuga ahanjeheka Allah subhanahu wa ta'ala qur'anuga ismi bayan korawani fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun tiaba mihun nenge kama waninama e ilmuge ahulu werin gatuga tiaba mihun suwal qurash emi ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu hudu ekalege faanu wes Allah subhanahu wa ta'ala ekame bayan kon nudevva tiwe ekalege faanu wes evves basfule vidalennuwe ehmi ma hagigatuga mi Allahge nabiyya wes engi wada nugannawa kame vejje kama waninama evves bahe vidalunuwe madu kurabani ekalege faanu Allah subhanahu wa ta'ala ge wahi basfulu ekalege faana libende Allah subhanahu wa ta'ala kirit qur'anu ga ismi bayan korawani wala taqfu ma laysa laka bihi ilm adi ilmu nekkama ka meduga tiba wahaka dakka nuwata goin nunimmasha ehmi ma ilmu hagigatuga ilmuge muhimmukan eba ilmuge muhimmukan alugan menne eba ingigende Allah subhanahu wa ta'ala kamen ekamaki kobakam bayan koddebba fi kama wanina alugan men mijeheni eyan amal koran adi hama ya ekko deenuga nuwata muli deenuga wes amal kuruma shariatuga miwani hagigatuga wara muhimmu hukum taken Allah subhanahu wa ta'ala bawa labba fawima dengama ya ekko alugan men mibaha kenge bayge gende ilmerin vidaluwa gotuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge oga tarika nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge ariha khawla radiyallahu anha wadagen shakwa denne viru ekalege faanu wes waran oga tarika ma ekko ekalege faanu mi kantattak korawani evves gotakan ekalege faane vidalennuwe tikama meduga nete echke buneveka nuwata alalewe kan nete tigi timan kalege faana beheka mennune efada evves ibaratukan kalege faanu mukhataben nukorabba min algon menna libigenda wara muhimu filawalengei evves mihe gatuga ehem miha ku nasehataka ves edijje kama waninama viha ves heokon e nasehatan ede farai gatuga algon men kantak koran jeyeneka mi nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge kibain alugan menna fenigenda riveti akhlauge wara muhimmu sifai mi wahakaim ves demme alugan menna libigenda wara muhimmu filawalen mi Allah subhanahu wa ta'ala ge deenuge mativerika sawbaki alugan men emmeha insanunna nota muli insaniyata dimawa kantattaka riayak fa Allah subhanahu wa ta'ala mi bawa labwani ekalange ayatta ehengam ilmerin vidaluwani islam deen hagigatuga Allah subhanahu wa ta'ala bawa lebbi sawbutawge tere magandu es sababu ei maslahe gaim koro ei kitemme nikameti mihekkam gaviyes kitemme mativeri mihekkam gaviyes maslahen Allah subhanahu wa ta'ala qaim korebu mattaka ekalange deen mi bawa labwani adihama yaekko mi deenuga kuda kamevves bodu kamevves dunu kurawwaka alugan mennenge ba ingigende alugan men ekamaka meduga olijje kama waninama nuwata debaswa kamen olijje kama waninama deenuga waane wara furihamen ekam bayan korevige hagigatuga alugan men kudako visna nuwata mi kama meduga visna lafi kama waninama waran aadage kame eruga jahiliya zamanuga kongulun kame namais ekamana nabiyya sallallahu alaihi wasallam shakwa mi dannawani hagigatuga wara bodan aniya libigenwa farateka buma ekko ekamana eha muskuli umuruga ekamana ehi teriwane farate netuma ekko ekamana ene ettaka firimiha ettaka muli umuru heda kolla ekama meduga kamboduwa mayuswa haluga nabiyya sallallahu alaihi wasallam mi shakwa dannawani ehenkam Allah subhanahu wa ta'ala kitemme nikameti mihe kama bias emihege maslahe gaim kurabwa kan Allah subhanahu wa ta'ala alugan mennan eba ingigende hama ya ekko aila tawge meduga hinga masal taki nuwata dema firinge demeduga hinga masal taki amuko komme duwa higgaves hinga masal taki amuko fenna kantatta nuwata alugan mennan khabar takum ves alugan mennan adu ive khabar taken ei abadu ves aili masalta ehmima
ಆಯಿಲಿ ಮಸ್ಸಲ್ತವ್ಗೆ ಹಲ್ಲು ಹಗೀಗತುಗ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಸೀರತುಂ ವೆಸ್ ವರ ಫುರಿಹಮೆ ಲಿಬಿಗೆಂದೆ ಸೀದಾ ಕೀರಿತು ಕುರ್ಆನುಂ ವೆಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿಕಾಲ ಅದಿ ಮಿನೂನಸ್ ಎಬೋರಿ ಎತಂ ಎತಕ್ಕಮೆ ಕುರ್ಆನುಗ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವಾಫಿ ಕುರ್ಆನುಗ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವಾಫ ಮಿಫದ ಕಮೆ ದಿಮಾ ವೆಜ್ಜ ಕಮ ವಣಿ ನಮ ಕಿಹಿನೆಕ್ಕಂ ಕಂತ ಕುರಂಬಿ ದೆಂಗಮಯ್ಯಾಯಕ್ಕೊ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ನಂ ಲಿಬಿಗೆಂದ ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ಫಿಲಾವಳೆಂಗೈ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅರಿಹ ಖೌಲಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ವಡಾಗೆಂ ಶಕ್ವಾ ಮಿದಣ್ಣವಣಿ ಎಮೀಮ ಖೌಲಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ಸಹಾಬಿಯಾಯ එකමන එදි වඩා ගන්නවනි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ අරිහුන් එකමන් හල්ලේ එකමනම ශක්වා දන්නවනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාය එකලංගේ රසූලාය මේ හගීගතුගා අල්ගොන් මෙ මුස්ලිමුන් අමල් කරන් ජේන ගොතකි ಯೂಸುಫ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂಗೆ ಬಪ್ಪಾ ಫಳು එකලේಗೆ ಫಾಣುವೆಸ್ ಯೂಸುಫ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಗೆಲ್ಲುನು ವಾಹಕ ನುವತ ಹಿಯಳೆ එකලේಗೆ ಫಾಣು ಕಾಲಿ ವಾಹಕ එකලේಗೆ ಫಾಣ ದೆನ್ನೋಮು එකಲේಗೆ ಫಾಣುವೆಸ್ ವಿದಾಳುವಿ ಇನ್ನಮಾ ಅಶ್ಕು ಬಸ್ಸಿ ವ ಹುಜ್ನಿ ಇಲಲ್ಲಾಹ್ ಹಮ ಕಶವರನ್ ತಿಮನ್ ಕಲೇಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಶಕ್ವಾ ದನ್ನವ ಫರಾತಕಿ ಐ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಮ್ಮೆ ಫುರತಮ ಕಮಕ ಇಲ್ಮೆರಿಂ ವಿದಾಳುವನಿ ಆಯಿಲಿ ಮಸ್ಸಲ್ ತೌಗಾ ಮ್ಯಾಗಣು ದೆಕಮೆ ಕುರುಮ ಮಸ್ಸಲ್ತ ದಿಮಾವಾ ಕಮ ಬಣೀನಮ ಏಗೆ ತೆರೆಂ ಎಮ್ಮೆ ಫುರತಮ ಕಮಕಿ ಐ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ರುಜುವವು ಮಾನೇಕಿ ನೇದೆ ಕಮೆ ನುವತ ಮಸ್ಸಲ್ತಗೆ ದಿಮಾವಾ ಕಮ ಬಣೀನಮ ಐ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ನಹಿ ಕುರೆಬಿ ಕಂತತ್ತಕೆ ಎ ಆಯಿಲಾಯಗೆ ತೆರೆಗ ಹಿಂಗ ಮುಂದಾತಿ ಎ ಮಸ್ಸಲೆಗೆ ದಿಮಾವಣಿ එහෙම එමෙ ෆොර්තම කමක මුරාජා කොල්ලම්වි කොබාතෝ මස්සලේකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා නහි කුරෙව්වි කොන් කන්තත් තකෙත්තෝ එගේග්ගේ තෙරේගා නුවත යායිලායගේ තෙරේගා කුරෙවෙනි දරින්නා බප්පයින්නා නුවත දරින්නා මයින්නා නුවත දෙමෆිරින්ගේ දෙමෙදුගා මිජෙහෙ මස්සල්ත දෙන් හමයා එක්ක දෙවන කමෙක්කමුගා ඉල්මුවරින් විදාළුවනි ඒ ජෙහෙ මස්සලෙන් ඒගේ අහුලුවරි ඉල්මුවරියක එකමා මෙදුගා හිස්සා කරු එකන් හල්ලු කොද්දෙ විදානේ ෆරාතකන් එකන් හිස්සා කරු එබ්බැ මියුනා හිස්සා කරුමුන් ඉතුරන් එ මස්සල බොඩු කොල්ලා මිහුන් උලේ එහෙම ආයිලි මස්සලතකි නුවත ආයිලි ගුළුමකි ඒ ඉස්ලාම් දීනුගා වර බොඩ රක්කාතෙරි කුරයිෆා වා ගුළුන්තකේ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එම්මෙ බොඩ මසෙක්කෙ කුරෙව්වි එක් කන්තත්තන් එයි ආයිලි ගුළුන්ත දෙමෙහෙට්ටු හම එයායකොන් අල්ගොන් මෙන්න එබ ඉංගිගෙන්දේ එහෙන් හදීස් තක බලාලාෆි කම වණීනම ರಹಿಮ್ಗೆ ಗುಳುಮಕಿ ಐ ವರಗದ ಗುಳುಮೆಕ್ಕ ಎ ರಹಿಮ್ಗೆ ಗುಳುಂ ಕಂಡಾಫಿಯಾ ಎಮೀಹಕ ಸ್ವರುಗೆ ನುಲಿಬೇನೆ ಕಂಬೆಸ್ ನಬಿಯಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಣಿ ಬಯಾನ್ ಕೊರವ್ವಾ ಅಧಿಹಮಯಾಯಕ್ಕೊಂ ಎ ರಹಿಮ್ಗೆ ಗುಳುಂ ದಮಹಟ್ಟಾ ಕಮ ಬಣಿ ನಮ ರಿಸ್ಗು ತನವಸ್ವಾನೆ ಕಮಬೆಸ್ ನಬಿಯಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಣಿ ಹದೀಸ್ ಕೊರವ್ವಾ ಎಹೆಮಿಮ ಆಯಿಲಿ ಗುಳುಮಕಿ ಐ ಹಗೀಗತುಗ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ವರ ಬೊಡ ರಕ್ಕಾತೆರಿ ಕುರೈಫಾವಾ ಗುಳುಮೆಕ್ಕಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನಂಗೆ ಬೈಂಗಿಗೆಂದೆ ಮಿ ಆಯತುಂ ಎಕಣಿವೆಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ එහෙන් ආයතෙක් ගාමි බයන් කරවවනි ඉන් යුරීදා ඉස්ලාහන් යුවෆිකිල්ලාහු බයිනහුමා මේ දෙමෆිරින්ගේ දේතරේගා මස්සල ජෙහුම ෆහුගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා මේ බයන් කරවවනි එ දෙමීහුන් නකීවෙස් ඒ ඉස්ලාහුම නොත ඒ ගුළුන් රංගලු කුරුමන් එදේ බයෙක්කම වණීනම අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා එකන් ෆහිකොත් දෙවවා හොට්ටේ එම අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා ඒ ගුළුන් ගොළුන් රංගලු කොද්දෙව්වා ෆහි කොද්දෙව්වා නකන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා එකලාගේ ගුරුවාණු ගවිස් මි වණි බයන් කරවවා දෙම්මෙ සල්ගොන් මෙන්න එබ ඉගිගෙන්දේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා කි ඒ කිතෙම්මෙ සිල්රුගා දෙකේ වාහකතව්වෙස් අස්සව වඩගෙන් වා ෆරාක් එකමෙන් හිතන් එරුමුගේ කුරින් වෙස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා මොලන් එකමෙ දෙනෝඩගෙන් වාකන් අල්ගොන් මෙන්න එබ ඉගිගෙන්දේ අදිහම යා එක්කෝ ಶಕುವಾಯ್ ಕುರಾಕಮ ವಣೀನಮ ದೆಬಸ್ವಾ ಕಮ ಮೀಹಕ ದೆಬಸ್ಸುಮೆ ವಾ ಕಮ ವಣೀನಮ ತೆದುರಿ ವಾಂಜೆಹೇಕ ಹಗೀಗತುಗ ಏಕಮಣ ನಬಿಯಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಶಕುವಾ ಮಿದನ್ನವಣಿ ಏಯ್ ತೆದುರಿ ಕಮಾಯಕ್ ಎಹೆಂ ಬಿಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎ ಆಯ ಬಾವಾ ಲೆವ್ವಿರು ಏಕಮಣಾಗೆ ವಾಹಕಯಾಗ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಹಲ ದೊಗೆ ನೆಕ್ಕಂ ಏಕಲಾಂಗೆ ವಣಿ ಏಕಲಾಂಗೆ ಬಸ್ಫುಳುಂ ಇಂಗಿಫಾ ಅದಿಹಮ ಯಾಯಕ್ಕೋ ವರಗ್ ಗಿನ ದೆಬಸ್ಸುನ್ ತೌಗ ಆಮುಕೋ ಕುರಿ ಹೋದು ಮಟ್ಟಕ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ಹಿಂಗೆ ದೊಗು ಹೆದೆ ತಂ ಆದೆ ಎಹಿಮ ಏಯ್ ಹಗೀಗತುಗ ಕೊಂ ಬೈಗೆ ಸಿಫೈಕ್ಕಂ ವೆಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ವಣಿ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವಾ ಮುನಾಫಿಕುಂಗೆ ಸಿಫತೌಗೆ ತೆರೆಗ ಏಗೆ ತೆರೆಂ ಎಸ್ ಸಿಫೈಂ ಏಯ್ ವ ಇದಾ ಖಾಸಮ ಫಜರ್ ಏನ ದೆಬಸ್ವಾಕಮ ವಣೀನಮ ಮೀಹಕ ದೆಬಸ್ವಾಕಮ ವಣೀನಮ ಏನಾಗೆ ಕಿಬಾ ಫೆನಿಗೆನ್ ದಾಣೆ ದೊಗು ಹೆದುಮಾ ವರ ನುಬಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಆಲಾ ನಹಿ ಕುರವ್ವಾ ಫವ ನುಬಾ ಸಿಫತ ಎಹಿಮ
ಹಗೀಗತುಗ ekama rakkaateri wan jehekan Allah subhanahu wa ta'ala ge wahi bas fulun awlagon menne ebainge Allah ta'ala aswa wadigen waka dengamaya ekko wara muhimmu kame mi ayatun ebainge gende wara muhimmu kamen adi khasako mi zamanuga ei islam deenaki ei anghenunge hagguta rakkaateri kura deenekka muskuli anghene nabiya sallallahu alaihi wasallam ge arihuga shakwa denne umun hangudu matin hagigatuga e kamanattaka anota mi kama guligen Allah taala mi aaya baawalabbani ehmi mige ma kurim wani mi hagguta rakkaateri kuraifa mi hagguta rakkaateri kuraifa wara furihame bay mujtamawtoga eba wahaka dekeve islam deenaki anghenu nikameti kolla deenekkama nota anghenunge etan eta emihuna liben oi ta'lima nota wazifa tabbes kanduwala deenekka kommeyaka salgon menne baygi gende rangalan islam deenuge hagige balala afikama waninama e haggu tamma furihame nota ehem mihun navore nota ehem deen takabborem ves ma furihame islam deenuga deifawaka mikahala kudi kudi nota mikahala kudi kudi wahakatakan algon men balala afikama waninama ekantattan eba wara furihame igigende demme sama algon menne eba igigende islam deenuga nota ಆಯಿಲಾತ ದೆಮೆಹೆಟ್ಟುಮಗ ಅಂಘೆನೆಗ್ಗೆ ದೌರಕಿ ಐ ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ಎಚ್ಚೆಕ್ಕ ಸೌಬಕಿ ಎ ಶಕುವಾ ಕುರಾಯರು ಹಗೀಗತುಗ ಎ ಕಮೆಗ್ಗೆ ಹಗೀಗತ ಎಗ್ಗೊತ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕುಂ ಐ ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ಕಮೆಕ್ಕ ಎ ಕಮೆಗ್ಗೆ ಹಗೀಗತ ಎಗ್ಗೊತ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕುಂ ಐ ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ಕಮೆಕ್ಕಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಬೆನ್ನಂ ಎಬ ಇಂಗಿಗೆಂದೆ Allah subhanahu wa ta'ala mi ayat bawa levviru Allah subhanahu wa ta'ala ge waram mativeri de ismu fule mi ayatuga Allah ta'ala bayan koreb inna Allah sami'un basir hama kashawarun Allah ta'ala ai aswa wadigemwa ballawa wadigemwa farad emima Allah subhanahu wa ta'ala ballawa wadigemwa kam besmi wani bayan korabwa fa ekalange mi ayat tawga hagigatuga ilmarin vidaluwani mi ayatuga takuraru wegen diye Allah subhanahu wa ta'ala ge mi de ismu fulu hataru faharu mi ayatuga takuraru wegen diye hataru faharu Allah subhanahu wa ta'ala ge ismu fuluta emima Allah ta'ala mi wani ekalange mativeri wodigen wakan ekalange ballawa wodigen wakan ekalange Allah ge aluntawge hittawga wakan tatta mola denodigen wakan bayan korabwa emme fahu kamege gotun algon faha kollani mikala nikameti anghenaka guligen Allah nuwata ekala masaleka guligen Allah subhanahu wa ta'ala mi aaya bawa lebbumun islam deenuge shariyek ege furihamakan algon mennen eba ingigende shariyatuge furihamakan algon mennen eba ingigende ehem bima hagigatuga islami mujtama tawga masalata ginawani e shariyatan amal nukurumu e shariyatan amal kureve kama wani nama shariyata eggotan amal ko ege hukumta bayan kurevi nota ege hukumta ka eggota tanfis kureve kama wani nama e masalata maduwana kam bes algon mennen eba ingigende e kurige nukuta tak balala fi kama wani nama emmenge maslahatattaka Allah subhanahu wa ta'ala mi wani islam din bawa labwa islam din bawa lebumge magadu em maqsad ei maslahe gaim kurun ei kitemme nikameti kitemme faqiru kitemme mativeri mi hekkam gaviyas du'a ki algon men Allah subhanahu wa ta'ala ekalange ilmun ituru koddebun adi algon menge amal tawga Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq lebun wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh